Aber Fitnessstudio hammer nik, oder? Seh kans. Okay, do is der Kolschi irgendwo. Do kummt er, mit em Taxi. Was geht do ab? Das is Victoria Andrews. Und ein Köter, schön. Der Zimthund, geil. Und sie macht ein Picknick, schön. Ganz allein, wen das? Die Holly Alto. Du Kläffer, wo bist du? Do is er, schön. Der Zimthund bellt. Ein naher Verwandter von der Zimtschnecke. Der Nick Alto. Oh, es is ja alter. Er is beim Verklagen. Was tut denn sie jetzt? Entspannen. Ja, Baby, du sollst schwimmen. Entspannen, kannst du hammer. Der Xander. Schau, wie er schaut, der Lüstling. Die mag net Ski, Wasserski. Oh, Cornelia Krusel. Leg di dazu, bissel bräunen lassen. Wer is denn das do hinten? Der Malcolm Landgraab. Der schaut so hochgebildet aus, schön. Dieser Bengel. Ja, pass mol auf. Was machen die anderen? Hab ich eigentlich net gesagt, befragen, ha? Bist du immer noch daheim? Mikey, außer mit dir. Darf das wahr sein? Unser Mikey is stinkfaul, gell? Muss ich zugeben. Ich muss das jetzt fünfmal sagen. Neues Objekt gesichtet, was? Ein Himmelskörper, schön. Geil. Pass auf. So machen wir das. Himmelskörper Bavaria. Und wir haben Geld gekriegt dafür. Geil. Besser kann's doch gar net laufen. Und einen Hubertus kann man nicht zufälligerweise in einen Kindergarten stecken, gell? Gibt's nicht. Hätte sich mit anderen Kindern prügeln können. Macht immer einen guten Eindruck. Weiß ich schon, noch mehr Sterne schauen. Fünf Sterne entdecken. Der is dabei fern. Dann gibt's bei der bayerische Galaxie. Abendessen servieren. Das is die Carla, gell? Ohne Fleisch, wenn möglich. Sonst, glaub ich, kotzt sie wieder. Frühlingsrollen. Tun sie schön. Oh. Scheinbar is was vergammelt. Dann sind wir noch beim Ding. Bei der Anklage. Schnäppchen-Schorsch. Soll ich reparieren? Was? Hab ich gar nicht, schön. So a billige Schüssel hab ich nicht. Oder? Is das die da? Meine sind doch geupgradet. Außer die da, gell? Pass auf, selbstreinigend, is besser. Was war das jetzt? Hab ich nicht aufgepasst, gell? Und der Karl Schü hat eine Zahlung von 1967 Simoleons gekriegt. Aber 629 Gerichtskosten haben wir übernommen. Aber verdient. Immerhin. Die Jenny is immer noch da fort, pass auf. Geh mich heim, Baby. Wieder mal Zeit. Und sie, schön. Ganz einsam. Lebt die noch? Schon, gell? Warte mal, Herrin. Nicht möglich, warum nicht? Hat den der jetzt schon befragt, ha? Scheinbar nicht. Jetzt muss ich mich umschauen. Also, glaub ich, wird das nix mehr. Er ist da und mein Ziel fährt in der Gegend rum. Wer war denn das jetzt? Die Bella Junggesell. Die Blair Wainwright, oh schön. Was ist die? Magersüchtig. Okay, da ist er. Der Alvi. Hab ich den schon mal verdroschen? Kann schon sein, oder? Weiß nimmer. Hab mehrere verdroschen. Tonkala? Ja gut, mit drei Sims sprechen. Immerhin. Kuslu. Die Jenny tut lesen. Ein tragbares Knupsset. Ja, Baby, alles kriegst du nicht, gell? Irgendwann ist genug. Sie kann sich da mit dem Ding spielen. Mit der Spieluhr. Das hat ihr zuletzt ganz gut gefallen. Wer hämmert? Ach so, ja, schön. Er upgradet die Schüssel. Techtelmechtel mit Mikey, oh. Sie hat mal wieder Bock. Pass auf. Wo ist der Mikey? Ich spiel mit dem Elefanten, natürlich. Kann man sich mal entspannen. Im Beisein des Kindes und der Butlerin. Na gut, sie schleicht aus, sie kommen. Zeit für ein Techtelmechtel. Hubertus, du musst dich hinlegen. Sonst, glaub ich, kriegst du einen psychischen Schaden. Aber den hat er schon. Ibanza, Zerkala. Ixawa. Zuletzt ist es nicht gegangen, gell? Vielleicht geht's heut. Honk. Midi Vishu. Clip door. Uba. Baniba. Wo ist das Techtelmechtel? Schön. Haben wir nicht. Warba. Geht nimmer. Sie mag nicht. Geht nicht, schön. Flosta. Vielleicht ist der Ofen noch nicht angeheizt. Kann das sein? Flosta. Sie mag nicht, schön. Vielleicht andersrum. Haut nicht hin. Wahrscheinlich mag der Mikey nicht. Es geht kein Techtelmechtel mehr. Er mag nimmer. Vielleicht kann er nimmer. Okay, haut nich hin. Kann nich gern haben. Also, mein Kerl, bist du mal fertig, ha? Der haut die ganze Schüssel kaputt. Oh Gott, schön. Schrecklichen Durscht, oder? Zu viel Sonne hat er erwischt und langsam. Weil er Energie braucht. Und hinterher sollt er vielleicht nochmal duschen gehen und dann schlafen. Dann is er da. Geht einmal schlafen. Er hat noch Hunger. Oh Gott, schön. Oh Gott, was is los? Scheiße. Darf das wahr sein, ja? Oh Gott, er kommt her wieder. Aufräumen. Er kann doch nicht die Asche von seinem Vater wegräumen, ha? Trauern. Moment, überreden. Mikey, nicht heulen. Überreden. Alter, schön. Da is er. Gottes Willen. Jenny, geh mal weg. Steh im Weg. Blöde Kuh, schön. Moment. Scheiße, ich kenn mich nicht aus. Das darf nicht wahr sein, oder? Sie heulen alle, du blöder Hund. Oh Gott, schön. Der Tod mag nicht. Er bleibt bei mir, schön. Er bleibt bei mir. Abaduba. Der Tod is amüsiert, schön, von seinem ständigen Unglück. Deswegen nimmt er ihn nicht mit. Weil er so blöd is. Geil. Der is schon wieder dem Tod entronnen, schön. Zum wiederholten Male. Das is ohnmächtig. Ja, gut. Wieder fit, ha? Wieder Zeit. Schlafen. Ja, Moment, du schlafst doch gar nicht. Ja, da haben wir nochmal Glück gehabt. Fast hätt's ihn erwischt. Es liegt ein bisschen Asche rum, schön. Vom großen Seher. Aber wie wir wissen, einen echten Bayer bringt nix um. Ich weiß gar nicht, warum der umgefallen ist. Ist er verhungert? Kann ich mir gar nicht vorstellen. Sag mal. Der tut sie zocken. Um 3 Uhr nachts. Wie wird er mit duschen, ha? Hat er nix. Ein Objekt kaufen. Waschmaschine. Das kannst du vergessen, Baby. Nie wieder eine Waschmaschine. Aber ich könnt eigentlich nach diesem Schock mit dem Kerl wieder mal Pause machen, gell? Es wird mal wieder Zeit. Haben wir eigentlich nicht noch eine Pizza gehabt, ha? Wo ist denn die hingekommen? Hat die der Mikey weggefressen? Nein, die ist im Kühlschrank. Geil. Ja, Carla, nicht rumstehen. Schlafen gehen. Jetzt werd ich se alle schlofa schicka un dann werd ich Paus macha. Wo in die Butlerin? Schloft a scho. Oh Gott, oh Gott, gell? Jetzt hammer a neies Haus un der Karl ward uns fast abgerotzt. Aber wir hätten vielleicht Platz, um en Friedhof anzulegen. Ja, die Katzen kennen a schlofa gehe. Alles ins Bett. Ach so, die Gretel schloft scho auf der Couch. Oder? Na, am Sessel. Okay, un do schö. Wieder mal a Hirsch. Un wieder mal aus die Berge. Un der Hubertus is wach. Aber das is mir scheißegal jetzt, ob der wach is oder net. Wir machen an der Stell Pause. Und es geht beim nächsten Mal genau da weiter. Bis dann und Servus.